Good morning. Itu nan phone kaham. Hingga norok ni bagai blog rok asak tini ni bagai ta asak blog tini ni asak kaham ya. Hingga to phone blog rok tu biya blog khaba. Hingga tu bos kaisa tini khlai sewan hine wan so khlai mani. Hingga awan sok rang sawi lor tong Awan ta posa noron sebai ta yang khai mia wa om piwa om koman nai tong kono golong mani. Pulis rabai kau ya kau rogo kau bai karo hini khana wa angkai nai kya hangka hangkai dia buka kos tong gua han baga ang nas nai sa kya nai sin bor rong no dukhu mama rong mukha hangka hangkai buka kos tong tebo sin engo ba mia wa na mane u sin yang pulis kara wan saro wa lai le mi yang mani amo mia ni hoten lai le hini khana wa sengkhai ta thana kala ya kho mane salai ya konoi lai mane lai kya hini 왜 무스크롬 라이 동 와브리노 디니오 한가한가이 그사 마타이 난 힌동 왕 그 마타이 베키 한가한가이 아석 디니 뭐 사나 무슨 동만이 만에 진양거라고 바라라고 또 뭐뭐라고 마토야 만보 토야라고 탕오다 한가이 한게 뭐 마세요 발로카 부드니스가 파이만 뭐 탕제고 한가한가이 인게 디니오 한가한가이 거 뭐뭐니 뭐뭐 카이사르네 페게 버딘 뭐뭐 카이사르네 거나 이게 스강고 와서 카이사르가 스강고 와서 카이만이 액금 테스 뭐 그상 흔히 앙좀 마동 와 땅좀 동 흔히 스강고 와서 카이사르만 액금 테스티 레스토랑 미슐랭 타고 빈 약네 그 티니 카이사르나 공부하나 그런 나이 동디 데니 정뭐 카이사라니 히동고 그 너뭐 나이야 거너이 거 만에 니지 카이사마 한가 그때 하마 마사고 바 칼라이살라이면 Hingga sarik salthana nai tongkha hingga sanjawo sonipur jinani bagi gopor baile bawi toni rekha mane gopor rok baile pakang hingga tebo kotharang thangya diba hingga abon sarik ni bagi tabung no ready khlaiye gopor rok baile bawi toni we akone busnga hingga hingga jala rok na namani bagi ani logi box nai hine abno जों ब्रे रखै दिना मुसं फानो सनि फजानो हंगा के बोरै रिमाया फवापनि बागै सालानो बगना नं तुलसी खलगना Kibra mata khom koira bihai naito ko bari tongkha sin mo khom pura mo thani phle khaing tongkha kor mo bai kesak sapuljak ra thentri ma song thentri khaglai tongkha o ma katana ka pun hai ge bising ha bai khak to khoblasa thentri khaglai Papa besar kirik bayan bela. Dosa saja mangka. Dosa tanya. Mau kok angkai dosa tanya tanya barang galak. mama dah Terus, bungko ira darak mah. Matara kon dibaye tabo khonga seng momo khlainen bagai seng la kya omo ke tomato mixer pherewin haka chutney ni bagai hingke oboni logi bo seng i mosor rok tei donia rok kisa mix khlaiye haching rok mix khlaiye chutney snamnai hingke mosor rok pherewin haka mo chutney ni bagai bebak no oro jotono pherewi tomato rok diwi dibe ketaisa Omo momo khlai puro tok bahan bai baksa mix kai dinani bagai pias rok gajor rok tei haching rok chikon ke helebina grakha hingke tabo khaching tok bahan no kumon khlai ruguina hagrana obo rukmani pore hingga hingga seng mixer rok keba khaba yak bai pan chikon ke sagagai momo snam lasinai dia Muting kong khasini tok bahan rukmani hingke omo hongkai seng moidana seng tei kutung kisa tiari woi mix khlaiye nagrana Ge moidano tuibe mix khlaya konai srap sani jaga jawa khlai toni grana omo haki toni jawa khlai toni gangkai norom bui hulbago omo khai tok bahan rukmani no jeng chikon ke sakagai na halasinai mosla rok bai mix khlai ni bagai
Hingke tabuk keseng tok bahano risum tok mani risum gora risinai hingke hasing borina nango hasing rok rikhe motombo hingke bakor rikhe tebo motom pugo chapro tebo motom buta hingke omo hongka hangkai moso chikon chikon khe tanjak gajor borinai gajor jokhon tongo gajor riri sinai hinai hingke omo haike mix khlainai hingke takhai pias rikha hingka tebo motom bo aboni bagui no momo khaibro hingka pias rikha hingka tebo thaskai motom buta hingke omo haike mix khaimani pore hingka hingkai chwng khwlalai sinai ta pore finally tawa kozong goi rasuna shelewoi ko kapchikra ko thile shu एकदम patla ase hingke sini momo bo khlaibai tu tingkha hingke tabuk hingka hangkai soup swnam laisinai omo momo o mix khaimani barano kisa naro kitoni rika soup ni bagui omo kai tohan tok bahan rukmani wngkon bini je bwtui ros hingke omono chwng tabuk thogo charogoi soup swnam laini ta hingke iko thok tungkha pias hingke oro pias rio hingke moso kisa kuchu khe rai rikha hingke omo haike koloi akonoi paste khai hasing rok bebak oro iko tok bahan gungra rok bebak no sapului mix khai kisa khamji wngmani pore hingka hangkai obo je tok bahan rokmani bwtui no lunai ta omo bebak gajor rok omo haike o jagao yogui sibainai thogo kisa khamji asukbo khamya kisa ungkori ta bini bahai motom phairiwoi bajiwoi sinai bwtui kutuk bai khe amo khe tok tui ni o je jelly omo riri sinai ta bisingni bwkrai riya tok tui ni o je kwchung jelly simui ri sinai finally chini momo monui paikha hingke takha chanani ready hingke iko chutney rok naharai ready ungjak soup rok monbaikha hingke soup ni je baji ma rok khe tola o thangbaikha tok tui rok tok bahan rok hingke saka o kuchung se mengui tongkha soup sinang sigrana soup asa khe thoka kasok tinta maisili ang je boot ni phaimani thangjaya ko do mane boot ni bagay yang tulasikor phaimani thangjaya ko hingka momo chanamung suka hingka chanamung suka ma cheng suka hingka sinyang rogo khai phalnai kre bla para rogo hingka tini khe bo meya bo phaika hingka bo buini khaima bai bungjak ya ang khaima bungjak ya bo hamba gano bon khaya nangjago hingka angkha khaya nangjaya aram hingka tebo chana simi tebo hingka tini baga video jotono nohor kaham norok bo momo nogo swnambai chaina di mane homemade hingka tebo tasting oda nijini isatui khaiye mane majon kwbang hingka kwbang phanri mano kom hingka kom phanri mano hingka kwbangma rang kisa bani kwbangma bo chai mano ta bazar rogo hingka 6 ta rok hingka 80 taka rok nangthok hingka abono tini baga sungno jotono nohor kaham tata।